Dongplak pun tu ini gupil loh. Play to Park GWMG. L 3. Kardom, jesemet labang so alamarjan nang kilang tumana pan. Pini alamarjan bang ke ilitum kecitan ponongji labang ke nang litum ala title long thaglong po HLP ku. HLP ko pilo lalu prote Heritage Learning Program. Nasi ilitum pan birda ke me puthot HLP 4 page ano non ke yo non ke bangji January 2021 11 ni pensi pangceng pon po labang so a program salong ilitum ka Charlie pon longji labang ke ala screen nong na ingno yo ke chengsi ke Charlie pon longji la ke spoken English nang than pon ji bang mem Megi Lifu Government College professor lapan ke Sarwell Singh Mirlin Tarupi, Miss Garima, latum bang pli si spoken English mate English kusun si cipa develop jima labang so abang ke nang than pon po lapen puthot bang tulilo labang ke ilitum karbi to makenang sot ka Charlie kenang sot labang ke karbi volview plote ilitum ko sonma karbi tu nang ke plan lapen ke comment tu pensi nang ke plan ma lapen ke ko anang dengsi ilitum karbi tum li dun bom lama hek dun bom lama labang so puthak nang than ponji labang ke sar security so sar Dharam Singh Teron lang litum pensi litum Charlie ponong po lapen ke puthot do thulang gender inequality sabin rong pipi lapen puthot bang thulilo wellness meditation sar donation lekhe alangli hin pensi Charlie ponong po lapen puthot lata kenang sot lo ho ilitum kadu beta chini lo climate change ilitum environment koson si cerai kom nang jima lahe hu puthak hanriso rong pipi ahin pensi tum miss hanriso rong pipi ahin pensi tum chini pon po alang li sinang than pon po ilitum phan lapen ke puthot thulang web designing Anando Teron pensi Charlie ponong po lapen peer thak lapen kibu keleng ilitum labang ta Charlie nang ya kenang sodla non loma a generation ilitum obikimitum ke Charlie jum pikan lo peer thak ke thak penteng lok kibu keleng kuno la hu ke Charlie ponong la ke samiling lapen antong klub ahin pensi alang litum ahin pensi tum Charlie ponong po lapen ke workshop with Kesi Kensila la ke Kesi Kensila alang li ke USAR lo su first second third batch ta alang li second batch bang first second batch ke alang li bang lo ili tum Charlie dunong lo Kesi Kensila USR lo su asi non third fourth batch hutame Charlie ponlong alang li vaing pusipu tame non mat confirm kalilang athe la covid a joini mat ilitum puthip tekte lo sitame banguni det pusitame ilitum through sonlo video call pentame ilitum Charlie dunong po Kesi Kensila USR lo so lapen puthot tulang self discovery with initiative of change alang litum ke dak national la ke punil along pensi alang litum ke bang alang litum a group bang si litum imit hang self discovery met self development ko son si anso se
encourage ke long ima mi thang life of fun la hai hu pu thak se lang ni tum pen Charlie ponong po la pen ki jutsi la ke graduation day lo la pen graduation day aprang do thulang la ba ke field trip non ai phoi bang ke panai si damji hala first second third page bang ke swai si gidam swai hadak jirong long la pen ke than theng long la hai hui long si ardu dam long lo mate chodak dam long lo chingki che than dam long lo hol dak amuni tum pen la si non phoi bang ke panai si damji la si la son thak nili nang than pajir mi lim an ke thek the lo la si ilitum nang litum bang pen dak le Charlie dun thuna ne litame ko Charlie dun thulang pusi ning mat thaloyo non mat ke la si dak ilitum karbeng long pu thak chota kali ilitum national level mate India angkang la pen ke kaprek pirthe adang kaprek country along pen tame ilitum Charlie dun long ji la pen ke damji kaprek ang mithang national pen kaprek ang tan ke dami phanta la dak avar sai du pon lasi nang litum tame port city pen la bangso course nang etendun tha means etendun nang ilitum nili non register bom lo nili hala register link bang nili description long city po nang litum dak check it no la sia seat bang limited la si prab jin pen nang litum register bang prab dun jin no la si nili pajir mi thek oilo pajir mi oilo la si hala mo class food ale ilitum kitong no na mo langso se le chu bang na ki che than bom na to tang e pinia lamarjan ke lan belo to tang te pinia lamarjan ke lan cholo choru lo ninga klong pe kaddo ga mi panta la bang so lamarjan ke lang tu mana pa cardom